Qriruc ur yesɛi nniya, yerna jernet Werdiya. Anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Mḥend ḥemmel-it Dahbiya, ssefhamen mačči d kra. Ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Tiṭuḥ yeččur d tiḥila, cibuṭ netta d bu tnufa. Awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Uxxam-iw d čeqlala, Mḥend yettɛic di lehna. Seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur. Ay aggur, yuɣal ṭṭbib-nni ɣur-k ttawiɣ. Iḥeqqa ay aggur, ɣur-k ad tettuḍ ḥfeḍ taɣect-ik. Ur ttagad ara, kkes ur aɣbel. Aql-i ad tt-ḥefḍeɣ yernu qrib ad tt-ḥefḍeɣ urkelli. Cukkeɣ yeɛǧeb-iken lḥal. Yeɛǧeb-aneɣ aṭas, yernu amek-it lḥal dakin? Belleɛ ya qewqa. Acu kan ẓriɣ belli ken-yeɛǧeb. Ḥala lukan i d-gliɣ s twacult n Ḥriruc. Alla, alla, lḥif. Ẓriɣ tura acu ad txedmeḍ, ay aggur. Kker kan ay tḥamiḍ ad necɛel barbecue. Dqiqa. Dqiqa. Kker, kker, kker. Kker, tɛawneḍ baba-k. Ya, yerbeḥ. Silya. D lewhayem. Allô. Salut Silya, ça va? Ça va. Acḥal i k-d-tbaneḍ deg wasmi truḥeḍ ur d-testeqsaḍ. Dayen tura tessemɣareḍ iman-im. Yelha. Meqqar nadi ad nqeṣṣer cwiya. Ay, ok, d'accord. Ok, merci, ṣaḥ. D'accord, ay. Ur kem-d-ssawlen ɛni? Aql-ikem-id tferḥeḍ. Silya timigay i d-yuɣalen. Eh, yemma, aṭas ad aɣen ara ttucepplen. Ayɣer ad ttucepplen? Au contraire, déjà nemsefham nekk akked-s. Nna-yi-d ma ad d-uɣaleɣ ad s-nexdem l'affaire à Monsieur Werdiya. Wacu l'affaire? Ur ẓriɣ ara. Mani iban ad neɛweḍ taḍsa. Sûr, ad neḍs. Tura yettfak ara l'ordinateur fell-aɣ. Ha? Imensi-nni d lmalaykat ad t-yessewwen. Ay, mazal lḥal. Mazal lḥal, ah. Iḥeqqa ur d-tenniḍ ara. A Murad-nni, deg wasmi kem-id-yexḍeb, ur d-yuɣal, ur d-yessawel. Dayen a yemma, tebbehdlem-iyi ar ɣur-s, ur d-yessawal, ur d-yettuɣal. Meɛna yella wayeḍ. Twalaḍ akka? Yella wayeḍ, lameɛna kemmini. Si kem ad tekkreḍ dinni di tqeffilin-nni, ad d-tawiḍ 20, mačči yiwen. A mačči dagi a yemma. Di berra i yi-yettraǧu. Mi d-ɛeddaɣ i d-yeḍfer. Allah ibarek a yelli. Ẓriɣ acu i ten-iɛeǧben di tacciwin-nni-inem n ṭaɣaṭ. Aṭas. Ruḥeɣ ɣer Ccix Ḥemmu. Yenna-yi-d qrib ad d-yas ad kem-id-yexḍeb. Truḥeḍ ɣer Ccix Ḥemmu ur yi-d-tenniḍ a taɣerdayt, a? Ayɣer ad am-d-iniɣ? Wagi d ccɣel-iw. Hi, ẓriɣ d ccɣel-im. Teqqim-iyi lmeɛna deg-m. Jweǧ neɣ qqim. Nekk bɣiɣ ad s-d-gerrzeɣ l'affaire-nni n tmigrit-nni. Azekka nruḥ ma tebɣiḍ. Ahya, dɣa ad nemsefham azekka nruḥ. Ad s-d-gerrzeɣ l'affaire i Urezqi-inu. Ha. Azul. Ɛeslama-m. Sliɣ-d isem-iw tura akka, acu akka theddremt akka fell-i? Ad nehder ɣef CD-inek amaynut, a gma ɛzizen. Nniɣ-as kan ma ad ak-fkeɣ kra isefra lɛali. Ṣaḥit am tfinqac. Si melmi tesɛiḍ a taɣerdayt ayen imeɛnen akka? Lakin di lecɣal-i, lfen n bab-is. Tebdam daɣen amceččew am umcic d uɣerda. A yemma, yemma, ɣef warraw n Ḥriruc, baba-twen s irem, kunwi s rrif. Kker kan a taɣerdayt s imensi-inna. Aha, zwir zdat-i, ah. Ur d-ar dagi, micro-connecté, ur d-ar dagi. Wallah, c'est un plaisir dagi, teẓriḍ. Oui, c'est ici que j'ai l'habitude de venir. Lukan i s-faqeɣ umkan-agi, zgiɣ dagi. Aha, tfaqeḍ-as tura. Aha tura. Uɣal-d ɣer l'affaire-nni ad s-nexdem i Monsieur Werdiya. Tu sais qu'est-ce que j'ai envie de faire? Bɣiɣ ad k-tawiḍ s axxam n Monsieur Werdiya, ad te-présenter comme si je suis la copine à Célia. Acḥal-agi ssarameɣ ad waliɣ zzennet, ur t-walaɣ ara. Ad ɛawneɣ wiyaḍ. Alors, qu'est-ce que tu penses de cette idée? Ḍher bonne idée, teẓriḍ. Tettxemmimeḍ ma am-yehwu. Anef-as kan, wagi d ccɣel-iw tura. Ok. Ad s-xemmemeɣ s leɛqel, s leɛqel. Ṣbaḥ lxir a ccix. Ɛeslama-nkent. Axir a ccix. Ɛeslama-nkent. Qqimet. D acu kent-id-yecqan akka? D leḥmala neɣ d ayen nniḍen? Leḥmala kan a ccix, siwa lxir, ncallah ara yilin. A ccix, yemma tebɣa ad s-texdem l'affaire i gma Arezqi. Ɛla ḥsab wakken ttwaliɣ, tagi d l'affaire n zzwaǧ. D tidet a ccix, ad ɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-k. Cayellah. A ccix, tebɣa ad s-texdem l'affaire akked Silya. Silya d timegrit. D tidet a ccix. Cayellah, tettwaliḍ, ad ɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-k. Cayellah, cayellah. Mi tenniḍ a ccix, ruḥeɣ-d ar ɣur-k. Ma tzemreḍ ad ɣ-txedmeḍ cwiṭ n lḥerz n leḥmala gar Silya d Urezqi. Tura kemmini, tebɣiḍ Silya neɣ tebɣiḍ lekwaɣeḍ? Tettwaliḍ a ccix, tuffra fell-ak ulac. Ulac acu yexfan fell-ak, cayellah. Lweɛda, lweɛda. Ax a ccix. Lweɛda. Ibarek Ṛebbi a ccix. Ruḥemt, ruḥemt. Lekwaɣeḍ beɛden fell-awen. Silya atta-yin deg uxxam la kent-tettṛaǧu. Ruḥemt, ruḥemt, ruḥemt. Lekwaɣeḍ beɛden fell-awen. Qqim di lehna a ccix. Subḥan Llah, subḥan Llah. Tameṭṭut-nni iwala-tt ara kagi a Muḥ Tiṭuḥ. Kif kif neqqad akked Werdiya. Ah, ala keččini, mačči d Werdiya, ttemcabint akk tlawin. Ah, subḥan Llah. Ur keččini mazal-k teṭṭseḍ a Muḥ Tiṭuḥ. Ay apuputam. Ih, amdan akk axeddem iḥeckulen tura, tfehmeḍ? Keččini teẓriḍ neɣ xaṭi, tin twalaḍ ad tcukkeḍ belli d tameṭṭut-ik. A weddi, mačči d Werdiya, yallah, nruḥ ad nkemmel, atan nkemmel abrid-nsent. Ay, ay, qad iman-ik tfehmeḍ. Ad k-xedmeɣ lḥerz a Muḥ Tiṭuḥ, ar Ccix Ḥemmu. Ay, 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 ay. Fell-ak kan i ttekleɣ, yallah, ay. Twalaḍ? Twalaḍ ar baba-m? Ziɣ ar Ccix Ḥemmu i d-ruḥen. Anef-as kan, anef-as. Ad yaweḍ s axxam, ad teffɣeḍ deg-s. Amer ad ixdem lḥerz ula d netta. Ha, d lḥerz-nteɣ i yezwaren, ad yexdem neɣ ad yeqqim. Iyyan, iyyan, ɣiwel. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. D acu i ken-d-yecqan akka? Muḥ Tiṭuḥ, nusa-d ad tefkeḍ dɛawi lxir a ccix. Ad d-nernu ciṭ n lḥerz ass n zzwaǧ. D acu i t-yuɣen urgaz am waki? Allah ibarek d asalas. Ẓeḍ a ccix. Tekres tenyir-is. Teqqur tmunja-s, anda tt-yerra teqqur. Ur yesɛi ara zzher meskin. Muḥ Tiṭuḥ, yeččur d nniya. Yernu kerhen-t leɛmum-is. Nekk ad ixedmen lxir a ccix d nekk. Lweɛda, lweɛda. Lweɛda, lweɛda. Muḥ Tiṭuḥ. Muḥ Tiṭuḥ. 20 iga neɣ 50. Lweɛda, lweɛda. Qrib-as 100000. Ad txedmeḍ l'affaire ɣef yiman-ik. Ad tzewǧeḍ. Ruḥ. Ad tili ad txemmem fell-ak. Teḥzen, temmuɣben. Ruḥ, ruḥ. Ay, ay, ay. Ay. Twalamt? Ulac la yemma wala Feryal. Ẓriɣ anda akka ruḥ teǧǧa axxam weḥd-s. Ulac mani wer tɣileḍ ad ruḥent. Ama ruḥent ad d-qḍunt. Ahat. Ad t-id-aɣ usat-d. Aslama a Nna Werdi. Merḥba yes-kent. Aslama a Layla. Aslama. Ur telli teqcict-agi? D tameddakelt n Tiziri. Tagi isem-is Suraya. D tameddakelt-iw, yerna d tameddakelt n Silya timigrit. Ah, Allah ibarek. Dɣa yefka-kem-d Rebbi swaswa kan a yelli. Ruḥ a yelli, awi-as-d ciṭ n jus, sfeṭru. I Silya ur tt-yuɣ wara? Ça va, elle va bien. Ttwaliɣ deg-m theddreḍ akken ilaq, tafeḍ ula kemm d timigrit. Ayɣer ɛni ḥala timigriyin i iheddren lefransi? Xaṭi a yelli, mačči d ayen i d-qesdeɣ. Lameɛna ḥala tettbaneḍ teɣriḍ, Allah ibarek. Ṣaḥit. Yefka-kem-id Rebbi swaswa. Dɣa i tɛawneḍ ciṭ ar Silya-agi. Acu tebɣiḍ ɣur Silya? Siwa lxir d rrbeḥ a yelli. La d-qqaren lɣaci temleḥ, yerna tesɛa les papiers n Fransa. Bɣiɣ ad s-xedmeɣ l'affaire i Werẓeq-inu. Ad tebɣiḍ Werẓeq-inu, Allah ibarek. Yesɛa ṣṣifa, yeɣra, yefhem, yerna d acennay. Ur tesɛiḍ d acu t-ixuṣṣen. Silya, Silya-agi, tessnem-tt? Ur tt-nessin ara, fiḥel ma nessen-itt a yelli. L'essentiel d lekwaɣeḍ-nni. Ad truḥ ad tawi, ad yezger akin i lebḥur. Yerbeḥ a xalti. Kkes aɣilif, ad kem-ɛiwneɣ. Yelha win ixeddmen lxir. Lxir ad tafeḍ a yelli. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Terniḍ tesɛiḍ ṣṣifa-m, Allah ibarek. Lefhama, leḥdaqa, leqraya. Allah ibarek a yelli, Allah ibarek. Ṣaḥit. Serbi-yas-d a yelli, tesweḍ, serbi-yas-d. Teswemt, ur tsetḥimt ara. Tura ad d-uɣaleɣ a yessi. Mḥend, a Mḥend. Arǧu, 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 arǧu. Azul fell-ak. Lɛeslama a Bazu. Deg Rebbi d lxir kan. Ulac, d lxir kan. Tebɣiḍ ad tesleḍ lexbar-ik n Ḥriruc? Teẓriḍ-iyi ḥemmleɣ akk ad waliɣ d acu ixeddem Lbazu. Ṭṭerḍeq, ini-d d acu ixeddem. Voilà. Ẓriɣ Werdiya akked Feryal kecment direct ar Ccix Ḥemmu. Yerna cwiya kan, Ḥriruc akk Muḥ Ṭiṭuḥ kecment ɣur-s. Ṣṣaḥa a Lbazu. D tigad-agi i d-qqareɣ, awi-tent-id. Di leɛnaya-k, di lɛaqil-ik. Acu xedmen ar ccix? Ma drewcen, neɣ kecmen leǧnun, neɣ d imerɛunen. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu xeddmen kul ccɣel-agi. A lexbar-agi, ruḥ seqsi yelli-k. Attan deg uxxam n Ḥriruc. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Ttawil kan, ur ttruḥ ara. Yelli teshel. Ad tt-seqsiɣ. Mi ad ẓreɣ. Ayen iceɣben d keččini. Wellah, Lbazu ar tcebbiḍ lbiru de renseignement. Neɣ d parabole, kullec ikapti-t-id. Bien sûr, nekk d Lbazu, ɛelmeɣ kullec. Ihi, bye bye a Mḥend. Deg Rebbi ur d-uɣaleɣ. A Tiziri, kker kan teqqimeḍ ɣer tmeddakelt-im. Bien sûr. Ad qqimeɣ cwiṭ akked tucbiḥt-agi. Nniɣ-am a yelli, d tikkelt tamezwarut i d-tkecmeḍ s axxam-nneɣ, ad fkeɣ cwiṭ ukadu. Ṣaḥit. Isselmek, mazal ikaduten ar zzit. Yerna ussan-agi ceggaɣ taqendyar ɣer yiwet txeggaṭ ad tt-id-txiḍ ɣer yessi, am tt-sedduɣ yiwet n lɛali, am fkeɣ idrimen, am serbuɣ ikaduten, am serbuɣ kullec, ɛawnen-iyi kan ɣer teqcict-agi. Atan Urezqi-inu, Allah ibarek, ha. Muqel kan acu yesɛa ṣṣifa. Yesɛa ṣṣifa, yemleḥ, yeɣra, yefhem. Yerna d acennay, acu ara ternu sennig wagi? Ala aqbel ara teqbel. Mmi-m-agi, ad s-rreɣ d aggur. Aɛṭikem ṣṣaḥa a yelli. Ay Rebbi ddunit-im, ncallah d aggur, ay aggur. Atan dɣa Urezqi-inu yewweḍ-d. Ansuf yes-m ɣer ɣur-neɣ. Ɛeslama. Wiyaḍ ur ten-twalaḍ ara. A Tiziri, leɛnaya-m ur tsemḥeḍ ara. Bɣiɣ ad ruḥeɣ deg ubrid deg ukessar, iwet-iyi-d yiṭij s aqerru, dɣa wacu ferẓeɣ akk aẓanaḍ. Akka, ih. Nniɣ-ak a mmi, tagi isem-is Ṣuraya. D tameddakelt n Tiziri, u d tameddakelt n Silya-nni timigrit. Azul a Ṣuraya, tesɛiḍ isem yecbeḥ, Allah ibarek. Ṣaḥit. Nniɣ-ak a mmi, d tagi ara k-d-ixedmen l'affaire akked tmigrit-nni, d tagi ara k-iɛawnen ar ɣur-s. Acu l'affaire-ayi? Mazal tesɛuḍ zzwaǧ-nni-inem akka, tḥerṣeḍ-iyi-s. Yerna teswaliḍ s imi deg-wen ad thedreḍ akka wa kemmini. Semḥet-iyi kan, sɛiɣ cwiya n ccɣel dagi. Anef-as, anef-as, yessetḥa, ur iḥemmel ara ad nehder ɣef wayagi. I tura timigrit-agi.